Karbi Anglong alongle corporate aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kachechor kanghu aputhak all opposition political party lapen prekjam organization atum mass rally kepadoponji aphan kachesik. Arkoi niphai hini arni all opposition political party lapen prekjam social organization jabang atum chingrumsi chiri suri suri Karbi Anglong alongle company corporate aphan joi joi pen Karbi Anglong Autonomous Council atum kachejor kanghu aputhak ning kangsamsi chepaklang. Bangso aputhak kevangji Arkoi niphai nerkep arni Diphu Karbi Club pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri an mass rally padoponji pusi APHLC amephu J I Kathar ningje. Tribal mate inglong akheiso atum ke longle pensi kacheraplok akhei binong bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari BJP atum inglong akheiso atum aphan pavirdetji pusi achiri suri suri Karbi Anglong alongle angtan pen kevang company aphan jorvaretlo puta Kathar asangho ningje. Halapu Dehradun along Tripura riso Angel Chakma aphan apran karmut aputhak ta ningduk chepaklangsi Arkoi niphai kethom arni Diphu Club along porphai hini apor kachikimo ajaimek dengponji puta ningje. A party, political party lapen song atum dak chetonglo. Mo kevangji Arkoi nerkep arni protest rally kedoji aphan dak nelitum angbong neli dolo, Robi Kumar Phangcho alangli CPIML penlo, Sukur Singh Pator NPP a leader, Mindar Phangcho KYDA a leader, a president, lapen Sangpi Ingtipi Karbi Anglong Democratic Women Association, lapen ke Protima Inghipi alangli KNCA, lapen ke Podmo Pator KNYC, Rajen Timung IPP a leader, a president, lapen Longkiram Tokbi KISS, lapen Sumit Timung KSA a leader, a president. Dak nelitum, nanglitum angno lapen rat angno kevang athe lahelo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kaprek ta dolo, Rabha Hasong area, Bodoland anta dolo. Ladak ilitum alongle, Sixth Schedule area alongle, tribal belt and block alongle, heihei corporate atum aphan longle kipi-et, kejor-et, allotment kipi-et, lake ilitum tribe atum aphan kapisungji, ilitum alongle, ilitum alongri kapivirji aphansi keklem pusi theklong lorlo. Lasi nelitum mo Arkoi nerkep arni dak Diphu rongsopi Karbi Club pen chenglok dak council a gate an nelitum procession vangsi nelitum protest doji. La kadokave Karbi Anglong kacherai kangtung atum anke non dak nelitum song dak kiputang atum an aphan chot kali. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen tribal alongle kacherai kangtung atum anke nangdun-et tame pulo. Nelitum kedoji ke ahoklo, bang 100, bang 200 angbong aphansi chethiklo, seta lake rat atum aning kehang alinglo. Lasi ingsamjin pensi labangso a procession doji, nelitum protest doji pusi nelitum chesik. Lapen adunthu abangke India angbong jasemet North India anatthu, ilitum India angbong kedo Mongolian akhei atum aphan, lata Mongolian pura ha. Nelitum pini kachingvai pen program kepachunji aphan penap abangke la Angel Chakma aphuthak, lake mainland India along, jasemet la North India along, ilitum aphan North East inglong aso akhei aphan hadak kelangrem, laso abangke kilit asonsi non abang theklong. Lasi aningkanvang ta lahai incident do. Lasi la kimi ta kalilo. Lasi laso aputhak abangke jasemet ilitum dak Inglong ahavar mate Karbi Anglong, Dima Hasao punon, ba West Karbi Anglong punon, lapen North East, entire North East sitame laso abangke ilitum ningduklo. Lapen India angbong sitame non lahai racist la attack nangkedokok labangke ningduklo. Athe ilitum dak chethan nam lonang, constitution alam le chethan nam sitame ladak abangke ilitum akhai kim sitame laso kedo kedam kethak lahai abangke ilitum anuttin sitame laso pini kedo, rights kedo. Si lake very unfortunate lo. Non anta je mainland India atum abangke North East asor aphan abangke laso Chinese pu nangke-ir pen ilitum aphan dak kedo kethak, kedo kedam anta me ilitum aphan laso nangpasiksak labangke sitame ilitum sodak pen laso abangke imremlo. Lapen jasemet abang program aputhak abangke ilitum dolang, non kevangji tarik nerkep, Arkoi tarik nerkep labangke ilitum isi dak theklonglo, Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong. Ilitum laso Autonomous Council jurisdiction arlo, mate Sixth Schedule Autonomous Council arlo, non pedang an ilitum alongle ahemphu pulo tangte ilitum ST Hills atumlo, mate dak kedo khei barim atumlo. Seta non government pen ejahak alanglitum akengkam kedeng abangke nelitum chedon thekthe, labang kopilo ma. Pini ladak development amen pen alanglitum sorkar kachari atum abangke development keklem nangji atumlo, sitame non abangke corporate atum aphan vansi laso development alam alanglitum kaningje, lapen employment alam sitame corporate atum aphansi kachiki, laso angdeng along abangke nelitum la longle kepek alam abangke chedon thekthe. Athe non penang an lakh ta sose an bigha alongle si non abangke report kelong ateng pulo tangte laso corporate arideng kahodai pen ladak abangke alanglitum development alam kaningje. Labangke ilitum Sixth Schedule constitution aphansi violation lo. Athe land right ke ilitum arideng si do nangji. Tangte ante halahai Adani Ambani atum ke, latum ke kopilo ST Hills amonit ma? Kali mati. Lasonsi pijo pen India angkang ta theklong. India angkang ta theklong de konat ma Adivasi kedo, konat ma Inglong aso kedo, pini ha angtan alam le langdam sitame pini Sonam Wangchuk aphan ason sitame pini alang tame bengchek. Methang a-right kachehang along sitame pini abangke sorkar pen laso kebet dokok. Lapen laso along jasemet ladak isi corporate atum aphansi kepathe. Corporate atum aphan kepathe pen ilitum alongle nangpathi. Lasonsi non abangke vangbom. Lasi ladak ilitum Karbi Anglong along sitame pini solar project amen pen punon, pini APDCL atum, pini Sainik School atum, pini ke ala compressed biogas amen pen pini Adani atum aphan, Ambani atum aphan lahai longle kepekji penang an arlo kachingvai so do pusi nelitum chini. So thakthak Dima Hasao along sitame lo. Dima Hasao along ta konatsi Inglong aso atum kedo ma? Hadak jasemet Karbi akhei kedo, Inglong aso akhei kedo area si non abangke alanglitum Adani aphan haladak cement factory amen pen, la koila kephurji amen pensi haladak penang an alongle thousand thousand bigha alongle kahodaiji pu along abangke lake nelitum chedon thekthe. Lasi laso aputhaksi jasemet non Karbi Anglong Dima Hasao arat ilitum longri kacheraiji aphan, longle ilitum Sixth Schedule laso alongle kacheprotectji aphan abangke ilitum kadokave ilitum longri kachinghon, khei kachinghon arat do-an abangke labangso tarik nerkep laso protest, laso memorandum kepiji, laso along sitame kadokave laso rally along nangchetongdunji aphansi neli Karbi Nimso Chingthor Asong ahin pen sitame nanglitum athengno pen rat aphan sitame isi choningri ponlo, si penang an kachito pen ilitum dak longle kacheraikom labangso angdeng sitame ilitum pachun nangji pusi bangso media ahin pen sitame neli.